Halo guys, jumpa lagi dengan saya di channel Ahmad Nurizaman Family, masih di Taman Safari guys. Kali ini saya akan coba menayangkan atraksi dari burung hantu dan burung jenis serangkang lainnya. Tapi sebelum kalian menonton video ini, tentunya jangan lupa ya guys, klik lonceng, komen, like, and subscribe. Semoga dengan adanya video ini kita dapat menjaga kelestarian alam Indonesia, terutama khususnya satwa yang ada di hutan belantara Indonesia agar terhindar dari kepunahannya. Oke, keep watching. Mas Luki bisa lari? Bisa. Pernah dikejar anjing? Belum. Kejar cewek pernah? Pernah ya. Oke, karena di sini Mas Luki akan menjadi target poin dari burung pemangsa kami. Oke, Mas Luki siap? Harus siap ya, karena sudah berani banyak udara kembali. Dan di sini kami berikan sebuah media yang menarik perhatian. Ketika saya kasih aba-aba lari, Mas Luki harus lari seperti ini. Larinya lurus, belok kiri, dan terus. Oke, sebelum saya bilang stop, Mas Luki terus aja putar-putar di lapangan ya. Kenapa? Tugas sepatu itu apa-apa. Lari, siap. Ayo terus, lari. Segera menghentikan gerak terbangnya. Kali ini kita akan coba kembali buktikan tanpa menggunakan metode pengalih perhatian. Rekan kami di sini adalah mangsa yang sesungguhnya. Benar ataukah tidak? Teori yang sudah kami sebutkan. Ini masih dari jenis burung yang sama, burung hantu dari jenis barn owl yang tersebar di seluruh dunia. Ada ya? Iya, mencoba untuk terus saja mengikuti langkah dari mangsanya. Apabila mangsanya berhenti, tepat sekali, mana semangat tepuk tangannya lagi dong. Dia berhenti tepat di mana mangsanya ini berhenti. Kalau mangsanya bergerak pelan, kita akan coba lihat apa yang akan dia lakukan. Kalau Anda lihat, dia tidak ingin mengenai bagian atas ataupun bagian belakang. Dia tetap saja menunggalkan langkah dari mangsanya. Karena burung yang satu ini tahu, dia mampu untuk langsung menyergap mangsanya. Namun, apabila mangsanya kembali berlari, Anda lihat, dia pun mengikuti pergerakan dari mangsanya. Itu aja. Dan burung hantu dari jenis Kali berburu ikan, itulah dia burung hantu dari jenis babi misal. Oke, para pengunjung, kali ini kita akan serang yaitu adalah warna orange merah-merah dan menggunakan burung hantu. Mereka memiliki kepakan sayap yang nyaris tidak terdengar dikarenakan terdapat jumbai di kedua ujung burung sayapnya. Jumbai tersebut berbentuk seperti sisir yang berfungsi untuk membuyarkan frekuensi suara yang ada, dan burung hantu mampu memutarkan kepala ini mencapai 270 derajat. Dan biasanya burung hantu berukuran besar memiliki tetap di bagian atas kepala. Itu bukanlah telinga, tapi dia akan berdiri apabila sudah mulai terancam dari keberadaan predator ataupun pemangsanya. Dan burung hantu yang hidup di daerah subtropis memiliki bulu yang mencapai ke bagian kakinya dan bulunya ini. Dan para pengunjung, mana semangat tepuk tangannya dulu dong. Saya bertanya di sini, yang nonton di sini 5.000 orang, masih semangat semuanya? Look out there, let's fly down from the jungle. Burung hantu dari jenis Black Border Terramondia, burung julangan. Mereka ini memiliki kebiasaan apabila sang bina sedang bertelur, dia tidak akan keluar dari sarangnya. Suplai makan diberikan oleh jantan. Mana semangat tepuk tangannya lagi dong. Seperti apa? Sang predator terhadap induk betina dan anak yang berada di dalam sarang. Bisa Anda lihat di sebelah pojok kanan ada, itulah dia gambaran sarang burung hantu. Yang betina pun sudah mengeluarkan kode dengan kepada induk betina dan anak yang berada di dalam sarang. Bisa Anda lihat, dia pun mengerti kode yang diberikan. Segera menuju ke arah sarangnya untuk penyuplaian makanan dengan cara memasukkan paruhnya sedikit demi sedikit dengan membuang sarang yang ia sisakan, memberikan makanan yang dibawa jauh dari hutan yang ada di dalam hidup menyenangkan.
diri, sulit pindah ke lain hati. Ya, di sini kita akan coba lihat bagaimana anak akan keluar dari sarangnya kurang lebih selama 60 hari. Ketika mereka mulai merasa bulu-bulu di bagian tubuhnya sudah tumbuh dengan sempurna, induk betina yang akan mendobrak tutup sarang menggunakan partai tajam. Bisa Anda lihat, tutup sarang pun sudah mulai didobrak oleh yang betina. Bagaimana anak akan keluar yang pertama kalinya? Inilah dia, anak dari jenis Julamba. Semangat tepuk tangannya lagi dong. Dan biasanya yang betina pun akan keluar terakhir setelah anak-anaknya keluar untuk mengikuti pergerakan mereka. Sudah aman atau belum? Untuk anaknya mulai belajar terbang sendiri. Inilah dia, sosok burung julamas yang berjenis kelamin betina. Untuk membandingkannya itu sangat mudah sekali, karena yang jantan dia memiliki gelembung udara berwarna kuning, sedangkan yang betina memiliki gelembung udara berwarna biru dan kuning. Bila dengan usia 1 tahun setengah, dan mereka seringkali dijuluki sebagai sinogori. Apa Anda lihat? Buah yang mereka makan akan langsung mereka telan, jadi biji di dalam buah tersebut akan terapung dan akan dikeluarkan melalui proses mereka ketika melakukan aktivitas terbang ataupun bertengger di atas pohon, karena mereka merupakan penyebar bibit tanaman di seluruh hutan Nusantara. Penyebarannya pun cukup luas, menyebar dari Pulau Sumatera sampai ke Pulau Papua. Dan perlu Anda ketahui, yang jantan ini memang sangat setia, karena apabila dia selingkuh, betina dan anak akan mati kelaparan. Inilah dia bukti kesetiaan burung hornbill dari jenis Julamba. Oke, para pengunjung Taman Safari Indonesia, burung hornbill tidak hanya dari jenis Julamba saja. Kali ini kita akan coba lihat kembali burung hornbill terkecil yang ada di Indonesia. Burung hornbill dari jenis Cangkareng memenuhi protein hewaninya, dan kali ini kita akan coba lihat bagaimana ketika ia menangkap mangsanya di udara. Para pengunjung, perlu Anda ketahui di mana burung yang satu ini, meskipun paruhnya cukup mengerikan, namun justru keindahan bagian paruhnya tersebut bisa kita buktikan. Wanita suku Dayak yang sudah mulai beranjak dewasa akan ditato pada bagian tubuhnya, khususnya lengan dan kaki, dengan bentuk paruh burung hornbill. Dan para pengunjung bisa Anda lihat, wow, dan itulah dia sisi kebiasaan burung hornbill dari jenis Cangkareng perut putih. Dan burung hornbill tidak hanya dari jenis Julang dan Cangkareng perut putih saja. Dan kali ini kita akan coba lihat bagaimana sosok burung hornbill terbesar yang ada di Indonesia, burung hornbill dari jenis Rangkong Badak ataupun Rhinoceros hornbill. Arahkan kembali pandangan Anda ke atas hutan yang ada di atas sana. Bisa Anda lihat para pengunjung sudah melakukan aktivitas terbangnya dua sekaligus. Burung hornbill dari jenis Rangkong Badak, di mana burung yang satu ini sangat diakui sekali oleh masyarakat suku Dayak karena mereka menganggap burung yang satu ini merupakan sisa dari para leluhurnya. Dan para pengunjung, perlu Anda ketahui di mana burung yang satu ini. Oke, Mbak yang sebelah sana langsung maju aja. Ya, mana dong semangat tepuk tangannya. Oke, digeser ke arah samping, Mbak. Oke, ada yang ambil gambar? Ada ya. Oke, dititip sampai pertunjukan kami selesai di situ ya. Oke, dan para pengunjung, itulah dia interaksi burung hornbill kami bersama para pengunjung Taman Safari.